Evet abi. Çok güzel. Tayrabır'la ikinci balığımız geldi. Ne geldi? Büyük bir. Oo, bayağı büyük bu abi. Çok iyi. Hop hop hop. İyi oturun, emin ol abi. Kepçeyi aldık biz. Evet, süper. Evet abi. Süper. Yine Onur'un skörtler çalışıyor. Çok iyi. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda tayrobur atmayan veya çalıştırmayan bir adamım ama hayran oldum şu anda yani. Artık buradan devam.